Dah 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 dah. Sebut ka aja taring babi sapa ke ti ba enda nemu taring babi tang anang saru taring babi ke begelung nya ti pemadu iya diguna kitai tauka digiga kitai kelebih lebih agi ngagai sida ke penimbak tauka pengasu. Nemu kita nama utai ke taring babi ke begelung ku aku tuai bala menyadi semua. Biasa iya, babi ti udah tuai amai tauka babi tunggal aja bisi ngembuan taring ti pansut ari mulut ba tisi iya lalu begelung besatup enggau pun ke tumbuh nya tadi. Nitihka utai ti suah amai udah nyadi ba kitai Iban, nuan deka bulih kenyap dulu sebedau nurun nimbak dipadahka antu nuan deka bulih babi ti ngembuan taring ke begelung. Tang, bisi mega orang ke tebalit, bulih babi ke ngembuan taring ke begelung nya dulu baru bulih mimpi ti dipadahka antu baka ni chara guna iya. Lalu, bisi mega orang bulih taring babi nya ari mimpi dani pagi alu udah bisi ba tapak jari iya enda sama chara bulih iya. Bisi mega, orang ke deka bulih taring babi nya nuntut betapa minta ngagai antu tauka yang iya empu. Ti nuan ulih tetimbak ke babi ti bisi ngembuan taring begelung ba dalam babas, pengudah babi nya mati alu tarit tauka entun nuan taring nya tadi ari rang ngeli iya. Ti taring nya alu tingkil tauka techabut tekala nya, nya nandaka taring nya ungkup nuan. Reti iya, babi nya meri nuan tauka sigi udah ungkup ke antu ke nuan. Lalu nuan udah dipilih antu ti ngarung babi nya nyaga taring nya tadi. Tang, ti taring nya lekat enggai tingkil taja pen udah dientun tauka dichabut nuan nya reti iya taring nya ukai ungkup nuan. Nitihka penemu kitai Iban, Barang sapa ti benasib manah ti bulih taring babi ke begelung munyi ku aku padah nya tadi. Ti nuan bisi ngembuan taring babi ke begelung nya, tubuh nuan deka kebal enda ulih tembus besi. Ukai mina kulit nuan aja enda ulih ditembus besi, nyentuk ke buk enggau bulu mata nuan enda ulih putus enti dipantap ngena duku tauka ditisil ngena mata jili. Taring babi nya tadi dijaga antu ti enda dipeda mata kitai. Nya kebuah, orang ke bisi ngembuan taring babi ti ngasuh kebal nya mesti meri taring nya makai belama. Chukup bulan deka diintu. Dia maya gawai mega deka diayanka piring kena ngintu taring babi nya. Ambika seruran bisa belama. Orang kelia ti lebuh maya bekayau ngalahka menua munsuh tuai kayau tauka tuai serang mesti bisi ngembuan taring babi diengkahka ba lengan. Ambika sida enda alah lebuh maya belaban bepantap enggau munsuh. Pia mega sida ke nyadi sedadu, mayuh kitai Iban ke nyadi sedadu tauka nyadi polis sigi bisi ngembuan taring babi kena nyaga tubuh diri empu lebuh maya menua bisi siga. Bisi mega orang ke ngibun taring babi tu nyau nyadi gila laban nawa ke buah iya nyadi gila. Kesatu, laban enda diintu. Kedua, nyangka nya iya bisi ngelanggar penti pemali ngibun taring babi nya. Ti orang ke bisi ngembuan taring babi tu begawai orang ngintu meri iya makai. Nya dikumbai meri ubat makai, dipiring lalu dibunuh ke babi. Perati ke nuan taring nya, iya enda betemu ambis ujung enggau pun iya. Ti pun enggau ujung iya betemu ambis tauka begelih, nya nanda ke iya enda manah. Mayuh mega diatu ke palsu bejimat enti bisi diberi tauka meli ari orang tauka uji ke dulu amai tauka enda. Kati baka enggau nuan deh kaban bisi cherita ke bukai bekaul enggau taring babi tu enti bisi kunsi ke enggau bala mayuh ba komen dia. Nya dulu ari aku admin channel Panggau Libau iya nya Bujang Pegari Sigat Semat Selalu.